ma kuulutan teile suurt rõõmu. Täna paistab teile valgus, teile on sündinud Issand. See on suur kuulutus, mis täna kristlasi liigutab ja mis nende läbi kogu inimkonnale suunatud. Esimesed jõuluevangeeliumi kuulutajad olid Juudamaa karjused, esimesed inimesed, kelle Jumal välja valis. Pühakiri kõneleb meile nii Issanda prohvetitest kui ka Iisraeli kuningatest, kes olid omal ajal pidanud karjase väärikat ametit. Karjase ametis said paljud mehed looduse keskel õppida tundma igavest püha Jumalat ja Jumal nägi, et karjaseid võib usaldada. Kristuse sündimise ajaks oli karjase amet jäänud samaks ja Jumal kasutas neid esimeste tunnistajatena ja kuulutajatena. Ja nüüd saame meiegi neilt tunnistuse Jeesuse Kristuse sünni kohta. Karjastel oli suur au, et inglid Petlemma väljadel kuulutasid evangeeliumi sõnumit esimeseks just neile. Selles maakohas elas ka teisi inimesi. Seal oli Rooma ohvitsere, ametnikke, kes makse kogusid, seal oli Rooma sõdureid kasarmutes, kuid nad ei aimanud kõige vähematki, et üsna nende läheduses sündis midagi, mis tähendas maailma ajaloos jõuluevangeeliumi algust. Rõõmusõnum teatati lihtsatele karjastele, et näidata Jumala lunastav vägi on mõeldud kõigile inimestele. Petlemma lagendikel, kus kari sõi rahulikult, karjased istuvad lõkke ääres ja puhkavad. Kuid nad jälgivad hoolega iga häält ja varju ööpimeduses. Kõike tuli märgata õigeaegselt. Oli see siis varga hiilimine või metslooma möirgamine. Vaevalt nad enam mäletasid, et päeval oli neist möödunud üks noor abielupaar minemas Petlemma suunas. Keiser Augustuse käsk Roomast oli nad sundinud teele asuma ja tulema siia Petlemma linna, et ennast rahvaloenduse tõttu kirja panna. Teel olles sai aga naisel aeg lapseootel täis. Noorpere pidi jääma öövarju loomalauta ja seal tõi ilmale naine oma esimese poja. Sel hetkel Jumala ingel astus karjaste ette. Issanda au hiilgus ilmutas end öös, selge tähis taeva all. Ja ingel ütles karjastele, ärge kartke, sest vaata, ma kuulutan teile suurt rõõmu, mis kõigile rahvale peab osaks saama, et teil täna õnnistegija on sündinud. Karjased võtsid vastu selle rõõmsa teate, mida oldi oodatud juba 1000 aastaid. Jumal ilmutab end kõige väiksematele. Paneme tähele, et Jumala rõõmsat sõnumit kuulutati lihtsatele meestele, kuigi Palestiinas oli palju rikkaid ja autoriteetseid inimesi. Seal oli mitmesuguseid õpetlasi, haritlasi, oli ka neid, kes oli loobunud perekonnaelu mugavustest ja elasid üksilduses, paastumises ja palves. Ka ei teatud midagi õnnistegija sünnist keiser Augustuse ega kuningas Herodese paleedes. Evangeelium ei kõnele sellest, et inglid oleksid käinud nende juures. Auline sõnum päästjast, mida üldse kunagi maailm oli kuulnud,
sai teatavaks esimesena vaestele karjastele. Karjased elasid esiisade kombel oma igapäevaelu ja vaevalt neid eksitasid välise maailma hääled, sest neil polnud püüet saada kuulsaks ega lugupeetuks. Nad veetsid oma päevi looduses, sest juutidele oli loodus Jumala looriks, kattevarjuks. Nad olid alandlikud, aukartlikud mehed, kes hindasid ümbritsevate asjade salapärasust. Evangeelium ütleb, õndsad on need, kes on vaimust vaesed, sest nende päralt on taevariik. Ja nii me võime mõelda Petlemma karjastest. Lisaks sobib karjastele valik Taaveti 23. laulu algusest. Jehova on mu karjane. Nii pidi saama ka Petlemma lapsuke heaks karjaseks, kes jätab oma elu lammaste eest. Imelise ingli muusika ja taevavalguse saatel kuulutati taevast rõõmusõnumit. Kuid kas kõik kuulsid seda taevast muusikat? Võib-olla väsis mõni karjane, läks varem koju, eitis magama, sel ajal, kui kõlas inglite rõõmulaul. Kas kõik nägid ingleid? Ei, sest inglid tulid karjaste juurde, kes viibisid oma ametipostil ja kes ustavalt täitsid oma kohustusi. Neile ilmutas Jumal õnnistegija sündi. Ilusamat jõulusõnumit ei olnud kui see, mis sai neile osaks. Lihtsa kohuse täitmise kohal oli lahtine taevas. Meie elu ei saa rikkaks toreduse või kaunite unelmate läbi, vaid lihtsameelse valmisolekuga rist enese peale võtta ja ustavas kohuse täitmises kanda kõike halba ja teotavat. Laut ja sõim osutavad taevase nägemuse ning sõnumi tõelisust. See oli karjastele imede öö. Sellepärast pole imestada, et nad väga kartsid. Kui kesköine pimedus muutus heledalt säravaks paistuseks ja karjaste rahub katkestasid taeva vägevad hääled, siis oli loomulik, et karjased ehmusid. Kas oli see unes või ilmsi? Ja see olgu teile tunnustäheks, lõpetab ingli sõnum kahtlused. Te leiate lapse mähitud ja sõimes magavat. Lihtsad ja tavalised tõsiasjad olid tunnuseks, et nägemus oli Jumalalt. Ei kulla ja siidiga ehitud älli ega kuninglikku paleed, mis särab tuhandetes tuledes. See oli loomalaut ja sõim, mis kinnitas taevaingli sõnumi tõelisust. Mis tähendab see meie elule? See tähendab, et Jumal tahab karjaste läbi ka meile anda tunnistust oma ilmutusest. Jõuluevangeelium peab muutuma meie isiklikuks kogemuseks ka nähtavalt lihtsates olukordades. Jumala armastuse ilmutus ei kao pimedasse öösse, vaid kehastub meie igapäevastes kohustustes. Kristus tuleb ja jääb meie juurde. Ta on alati meie läheduses, et meid julgustada, rõõmustada ja hoida. Jõuluevangeelium annab teada, et oleme osaduses temaga ja see on tõelise jõulurõõmu saladus. Soovin teile Kunda ja Viru-Nigula koguduse nimel õnnistatud jõuluaega. Aamen.